โอเคครับเก่าเขาก็ต่อกับภาคที่2ของ Horizon นะครับนี่เรากำลังเดินทางไปที่เวสนะครับผมหรือว่าดินแดนต้องห้ามเองนะครับอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยร่วงมาเลยเฉยเลยตกใจเลยโอเคก็ทางไหนเนี่ยเก็บเก็บของเก็บหินก่อนอันนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับฟาร์มไปก่อนมีป่าด้วยล่าหมูป่าก่อนครับโอเคเก็บของเก็บของนะครับ Stash this. ไปก่อนรับฟ้าไปก่อนเดต้าต้าฟาร์มก่อนเก็บของไว้ก่อนตัวแล้วตัวนี่จะเป็นตัวที่แบบว่าดูดใช่ไหมครับเนี่ยมันทำอะไรวะเนี่ยสักหน่อยไหมล่ะลองได้ไหมกวาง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 ขอร้องเลยสิโอ้โหโอ้โหไฟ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 ด้วยอุ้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 ยเป็นสุดอุ้ยเอาตายเลยทีนี้จะไปลองซะหน่อยจะลองข้ามซะหน่อยตายเลยเวรกรรมอะไรวะเป็นการตายครั้งแรกครับเรารู้ว่าตอนนี้เรายังไม่เก่งพอที่เราจะไปฆ่าใครได้นะตอนนี้แคมไฟทำอะไรอ่ะเอาควิกเซฟเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเราใหม่เดี๋ยวเราใหม่เดี๋ยวเราใหม่เรายังไม่เก่งไม่พอตอนนี้อุ้ยไม่ยิงไม่โดนเลยเราไม่แม่นเลยทีนี้เราต้องฝึกก่อนมีมีใครสังเกตเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยตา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 ยไม่ไหวครับไม่ไหวเนี่ยจะมาลองกับเขาไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่เอาอย่าฆ่าฉันไม่ขอโทษ โอ้มันก็โดนลมอีกเฮ้ยโอ้โหแม่งมียิงมี
ไม่ยิงนิดได้ด้วยเหรอบ้าไปแล้วไอ้บ้านี่เลยตายซะอืมเก็บของเก็บของอุ๊ยได้แล้วโอ้เกือบตายเลยครับโอ้โหยากจริงตัวนี้นี่เราตัวแรกๆนะถ้าเจอตัวยากๆจะตายแน่นอนโอ้โหโอเคครับเราลุยกันต่อครับผมแหมอันนี้คือแวะฟาร์มแล้วแวะฟาร์มก่อนไม่เหมือนฟาร์มเลยแวะนัดลาชาวบ้านขอโทษนะหมูป่าต้องขอเก็บของก่อนเก็บฟาร์มของพวกนี้เราอัพแล้วได้ยังไงทำไม่ได้เลยเรายังไม่ค่อยมีของอะไรนะ Send this to my stash. โอเคส่งไปที่เก็บของก่อนนี่ขอโทษนะเจ้างูน้อยอ้าวไปไหนโทษนะเจ้าหมูต้องฆ่าจริงๆเพราะหิวข้าวต้องกินเนื้อหมูป่าโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยแค่เก็บยาก่อน Save these for when I need it. มันมีของให้เก็บอีกแล้วใช่ไหมนี่คืออะไรอ่ะ New Data แค่ข้อมูลเฉยๆนะไม่มีอะไรโอเคตะครู่นะครับเป็น เคไปกันต่อ
ฟาร์มไป It's a dead machine. It must be chain scrape. Drew said I could get my bow upgraded in there. โอเค I'll เรา be จะ able to ไป tinker with my other gear too. เราจะไปอัปเกรดธนูนะหาที่อัปเกรดธนูไปที่นี่ก่อนละกันอันนี้อยู่ใกล้กว่า Outlander approaching. That the savior? Wanna come in, savior? โอ้คุณอยากจะเข้ามาใช่ไหม Welcome to Chainscrape, savior. ยินดีต้อนรับสู่ Open up เช this. สกรอ Dwarf's orders. เปิดหน่อยแล้วจอร์จออเดอร์มานะ โอเค ได้เลยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะเพียงแค่ผู้หญิงบอกว่าฉันขอเขาเปิดได้เข้าเลยอย่างนี้เลยนะ By the forge. เอ้ยโอ้ my god อะไรวะเนี่ย Hey, อ้าว Roy. เพต้าไอ้ล What อย are you doing here? ทำอะไรที่นี่เนี่ย About time there was something worth looking at in this dump. It's nice to see you too. ยินดีต้อน Not รับ a moment too soon. Come on.งงเลยทีนี้โดนลากไปเฉย Damn brewery's the only thing I can count on in this place. โอ้ยที่เนี่ยคือดื่มกันอย่างเดียวทั้งวัน Machines, work stoppage. Oh, those are just the latest malfunctions. Chainscrape's always been a few tools short of a kit. And right there is the biggest tool of all. Our land, not our problem. The bristlebacks are everybody's problem. Roland? You've heard of him, Yeah. but he's a story best told over a cold beer. Petra. เพต้า I'm just passing through. ฉันแค่ผ่านมาทาง I'm นี้ heading west. ฉันก็นำไปที่เวสเราต้องห้าม There's an embassy at Barren Light I need to make happen, and then I... ฉันกำลังไปอยู่ ฉันกำลังรีบอยู่นะอย่าพุ่งบังกรกับกู โอ Of เค course. โอเค Bigger gears to grind. Well, Flame Hair, good to see you. Gotta move ยิน on. ดีที่ได้เจอคุณนะ Petra. โอเคแล้ว But if you want a cold beer and a few laughs with an old ถ้า friend, คุณอยากได้ come find เบี me ย at ร์ the เย็นๆ brewery. นะ หรือว่าได้เพื่อนคุยก็มาหาฉันนะ โอเคอ้าวเพื่อนก่อนละเพื่อนก่อนเลย Well, this old one guy sounds like trouble. Maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. ฉันจะต้องหาที่ที่ซ่อมธนูก่อน โอเค นี่ครับอัปเกรดไม้บวกก่อนเลยนะ workbench เอาละเอาเกรดอะไรดีธนูใช่ไหมนี่ก็ฟอนต์ไม่เอาเลยเติมก่อนแล้วกันต้องอัปเกรดก่อนโอเคอัปเกรดก่อนนะสำหรับธนูเคลียร์จ็อบคืออะไรวะอัพต่อเลยได้ไหมต่อเลยครับฟาร์มมาเยอะเราต้องใช้บูโรซับเชลสามหมดแล้วคือเจ้าว่าคืออะไรอ่ะอังเกตนี้ด้วยที่ยิงธนูน้ำแข็งนะชุดเราก็อัปเกรดได้ด้วยเหรออุ้ยเจ๋งว่ะโอเคมีระเบิดนี่ไงถึงต้องเข้าหมูป่าไงเอามาทำในนี้นี่เป็นแค่ชุดเดียวไม่ค่อยอัปเกรดต่อมาคุยกับเพื่อนก่อนโอเค This should be useful. Now I just need to find Errand and help him clear the bristlebacks.
อ๋อนี่ไงโดนพิษ Shop looks closed. เฮ้ยมันร้านปิดนะ Can I still use the workbench? ใช้เวิร์กเวนได้ไหม I ain't gonna stop you. ใช้ได้แล้วมึงใช้ไปนี่ใช่ทำไมนี่เราใช้ก่อนที่เราจะขอเขานะเนี่ยตรงนี้มีอะไรอ่ะอ๋อที่เก็บของเราโอ้ยจะเก็บแล้วก็มาเก็บแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้เก็บ One hammer isn't gonna kill you. We must open at this Poland's hero. Throw me in with Kate. I dare you. โอเคแต่แล้วก็มีนิวเควสด้วยโอเคเควสเสริมใช่ไหม The bristlebacks. What do you want, Alban? คุณอยากได้อะไร Some เอา kind บั of น payment? อยากได้ My dear. เงินหรือไง You think I can be bought? คุณคิดว่าฉันซื้อได้หรือไง That whistle blown, all you have to do is have your soldiers remove the bristlebacks and sign the concession decree. Face it. What other choice do you have? คุณมีทางเลือกอะไรบ้างมาขัดขวางซะด้วย Savior, what Mira, auspicious Bukla. timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. โอเคเดี๋ยวฉันจะรอนะที่จะคุยเรื่องสำคัญ So, the savior herself. Walloper of Derval, gutter of youth. Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics. ฉันได้ my ยิน fierce เรื่องราวของ lady. คุณมานานมากแล้ว Olvent Frio, at your service. โอเคมีอะไรให้รับใช้ What could have dragged you away from the fine silks and wine of Meridian to this อะไรทำให้คุณมาไกลถึงขนาดนี้มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า Your saviorly attention must be needed elsewhere. I'm here for the embassy and The embassy. ฉันมาที่ฉันจะมาหาที่ Why, เอบัส by ซี่ the forge. Ah. Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. once I've dealt with any problems around here that need my saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Got to get rid of them if you want that embassy to take place. Well, let's get to it, hey? And off you go. Not so fast. You and You don't seem to Kacha have a high opinion of the magistrate. Well, I refuse to play nice to some fancy-robed parchment pusher when my fellow laborers are being bullied, intimidated, and taken advantage of. How noble of you. Noble, ha! Born with a hammer in hand, I was. Nobody handed me anything or dropped opportunity into my lap. Everything I've achieved, I've done on my own. And where is this hammer now? The burden of leadership forced me to set it aside. The Carja risk nothing, while demanding that good Osseram gamble with their lives out there. Someone had to step up and say no more. Where's the whistle? Where's the whistle But with the threat out there, I'm not endangering innocent Osseram lives. I'm going to clear out the bristlebacks. And when I'm done, this valley is going to get moving. If that's what it takes. Until then, I'll keep looking after the safety of these good folk. Just be ready to blow the whistle. โอเคครับไซเควสใหม่นะ The Bristlebacks I bet he's in the tavern. ตอนนี้เรากำลังหาเควสเสริมกันอยู่นะครับดูว่าเควสเสริมในเมืองได้มีอะไรให้เราทำบ้าง Help Corvin and the others. What happened to you? That damn mine is what happened to me. It won't be the last injury if Olvin keeps shoving those tongs into those tunnels. What mine? Northeast of Chain Scrape, where the river ends. I told Corvin we should stop when the first cave-in happened, but Olvin probably threatened to cut off our pay. Or worse. How about ช you อบดู slow ภาพ down มากเลยอะภาพมันสวย and มาก take เลย me through it? ภาพมันสีสดใสมาก You mentioned you were injured in a cave-in. Yeah, คุณบาดเจ็บจากอะไร a อะ couple days ago.
That's สอง how ครั้ I ง hurt ที่ this แล้ว blasted leg. ฉันเจ็บที่ขา Corbin and the others were opening a new vein while I was checking on an older one. As soon as their blast hit, tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. We were pushing too hard and too fast. And you're afraid Corvind and the others might not be as lucky if it happens again. Mm-hmm. Hit the nail right on the head. How come Olvin's in charge? Don't these mines belong to the Karja? Try telling Olvin that. He brought in all the backing to get them open. Might as well own them. Fire and spit. You ask him. He owns us as well. Corvin He's their foreman. And a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. But Olvind... his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Olvind who ordered the extra shifts. Sounds like a good guy. That's why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Olvin's wrath than die buried in rubble. I could check in on your crew if I'm in the area. I ฉันจะไปช่วยหา would appreciate ลูก that. น้องคุณนะหรือเพื่อนๆของคุณ โอเค Thank you. ขอบคุณมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าเรา Deep Trouble Quest เสริม ของในนี้เยอะ นี่เรากำลังเพิ่งจะมา Expo นะว่าในนี้มีอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่ามันแบบไม่แต่เควสนะมีให้เควสเหรอ Some are afraid to be so close. โอเคมาลองทักกันหน่อย ดูหน้าเหนื่อยครับเหนื่อย Eyes up here, brother. โอเคโอ้ยชวนผมทำไม Talk to มิวดุกชื่อไม่แปลกๆนะโอ้ย Hey, หัวหอมด้วยว่ะ Milda. มิวดุก Took some of your stew last time I went into the wilds. Kept me going for a นี่มันน่าเอ week. เชียมากเลยคนเนี้ย Felt like I could have put a strider in a โอ้ sleeper. ย Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Olvin didn't send you? No. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Now I've even worn out my special grill. Since I'm in the midst of a crisis, perhaps you could skip to what it is you wanted? Some of your food? Of course. หาคุณเหรอ โอ้ Are รุ่น Olvin's people causing you problems? คนแถวนี้ทำให้คุณมีปัญหาไหม They ใช่เลย constantly demand my best, but the equipment I need เขาจะ to ได้ make my signature อย่างดี dishes ที่สุดของ isn't ฉัน good for batch cooking. And don't get me started on the Olvin discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals, no trouble. ผมทำอาหารนะไม่ได้สร้างปัญหา How did you end up in Chainscape? คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ About a new and upcoming town at the edge of the frontier. ได้ยินชื่อเสียงที่มาก็เลยมาที่นี่ I was in need of work. So I got myself out here and started cooking. ก็เริ่มอยู่ที่นี่แล้วก็เลยเริ่มทำอาหาร Never tasted proper boars and berries stew คน before. แถวนี้ไม่เคยได้ Anyway, กินหมูป่า next มา thing ก่อ I น knew, people kept coming back. Guess they like my แล้วหลัง food. จากนั้นคนก็กลับมาหาฉันเพื่อมาทานอาหารของฉัน Your last Okay. customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more. Without it, I can't cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Olvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? What do you need? For the ingredients. A few pieces of decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. As for the griddle,
corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in the scrounger pile if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way, assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks, Smildiff. I'll keep an eye out. ชื่อในเกมนี้อ่านยากมากเลยแต่ละคนชื่อกันแป Don't ล let กๆมาก anyone push you around, okay? If you say so. อยากให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเข้าใจไหม Savior, thank you ผู้ for กล้า taking the time. ขอบคุณที่มา My คุยกับ condolences ผม that you had to endure Ulvin's bloviating. I've dealt with worse. It sounds like he's really trying to put you over the barrel. The idea that the Karja purposely let bristlebacks into the dawn, it's completely absurd. But the louder and longer he says it, the more support he'll get for his damned concession decree. How did the bristlebacks get into the Daunt? No one knows for sure. The first report of them came from west of the quarry. But unless they have wings I don't know about, I don't see how they could have come over the mountains. No other way in. The only way I know about is barren light. Look, if you can get to the bottom of this, I can offer a considerable bounty in return. Help me shut Ulvin up. How did you get stuck out here? I asked for the posting, believe it or not. Overseeing the entire valley on behalf of the Sun King? It was an honor. Is an honor, I mean. But your job would be a lot easier without someone like Ulvind blasting hot air all the time? Ulvin's not going anywhere. He's been around longer than I have. Even fancies himself the founder of Chainscrape. Well, I'll find a way to live with him. I have to. You said the bristlebacks were first spotted west of the quarry? Yes, according to one terrified laborer, said the ground trembled before they came charging down the hillside. He took off and ran all the way here. Good place to start looking then. If you learn the truth, maybe Ulvund will stop blaming the Karja for every problem under the sun, and maybe then he'll actually focus on rebuilding Barren Light instead. Ui, โอเคครับมากันต่อเลยว่าเราจะไปกันไหนกันต่อ No one wants to play strike. Come to revel in some strike, sister? Let me set the board. เรามาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย First timer, huh? Don't worry about it. ครั้งแรกใช่ไหม You got any pieces? ฉันจะอ่อนข้อให้นะ No. Well, aren't you in luck then? I got an extra set, a Tanakh original, straight out of the Forbidden West. นี่คือเกมอะไรวะเนี่ย Sit. I'll run you through it in a hot นั่ง spot. นั่ง I'll give you something special if you win it on my boards too. ถ้าใจช่วยแล้วคุณดูอะไรนะอ่ะลองดูครับอะไรวะเนี่ย All right, let's start off simple. The Tanakh like to say that Machine Strike is a game of pure strategy. We each get a set เกม of ที่ใช้ pieces. กลยุท Each ธ์ piece represents a kind of machine, and each Okay. machine is worth a different number of victory points. And to win the game, you'll need to gain 7 victory points by destroying ต้อง the ได้7คะแนน opponent's ถึงจะ machines. ชนะ
แล้วก็ It can be tricky โดยแต้มจะได้ remembering จาก the การ details ทำลาย of every machine. So ทำลาย we use these notes คุณ to ของ keep track ของตร of. งข้าม You see that number on the top right corner? That there is how many victory points you'll get for destroying that machine. Notes also tell you how far a piece can move, โอเคมุมที่สอ how งแล้ว powerful their attacks are, the distance they can strike from, and of course, their health. ซ้ายสุดพระโจมตีอันที่สองเป็น Okay, that's enough for ระ now. ยะ Let's just การโจม play. ตี I'll explain the rest as we go. อันที่สามคือ I own the board, so I get to choose who goes first. Since this is your first สี time, เลือด I'll อั let น you ที่สาม go. อะไรไม่ได้ลืมไปแล้ว Usually you get to choose which pieces to set on the board, but ระยะ this will do for now. Pick up that machine piece to your right, and move it forward. And remember, each machine can only move a certain distance. Take a อ๋ look อ at your notes if you มุ need ฟ a ดู reminder. ได้สองรอบ Just need to move that machine forward, Red. Move that machine forward. It's all part of the learning process. อ๋อคือต้องเลือกสองทีเหรอ Easy enough, huh? Now, you get to move 2 machines each round. So go ahead and pick a sec. Perfect. There's not much else to do for now, so just end your turn. We're forging onwards. Let me move my pieces here. And we're back to you. This time, why don't you try attacking one of my pieces? Try with that machine on your right first. Now move the piece. When performing an attack, you'll be testing your machine's combat power against the opponent. A machine's combat power is a combination of the terrain your machine is standing on and its own attack power. This and your current machine has 2 points of attack power. So in total, your machine's combat power equals 2 points. Since my machine isn't the one attacking, it has 0 points of attack power. And just like your machine, it's not affected by grassland terrain. So right now, this means your machine... Did you get all that? Knew you were a เกียรติ smart ฟัง one. ละต่อเลย Finish up by attacking my machine. นี่ไหนโจม Not ตี pulling any punches, huh? Now grab that second machine of yours. See how your machine can't move close enough to attack mine? You can make your machine sprint. That lets it... Try it out. ปืนวิ่งเลย Downside to sprinting is that your machine can no longer attack. Now some Okay, overcharge your enter- machine to enter attackละ mine. Give it a go. ทำไมได้เอ็นเทอร์ทำไม You're gonna have to overcharge that machine to land a hit on mine. โอเวอร์ชาร์จคืออะไรวะ Just Hey, Lord. overcharge your machine and attack mine. โอเวอร์ชาร์จโอเค That's โอเวอร์ชาร์ about จ it for your turn then. อะไรวะ Now, เนี่ย I'll ง let ง you มาก in on a neat trick. That machine of yours, the one closest to me, grab a hold of it. Same as in the wilds, machines have both armored points and weak points. You can see them marked on the pieces. Blue shows where their armor is thickest. Hit them there, and you'll do some damage, but not a lot. Now, red shows the machine's weak points. Hit those, and you'll deal a mighty blow. Here, let me show you. Rotate that piece so your machine faces mine. It's easy. Rotate your machine for me. โรเทตอ่ะ Now let that machine have it. Oh. Off the board she goes, and there's your first victory points. ต้อง You มี don't ค่า have ค่า 7 นะ of them yet, so let's keep going. Your machine attacked mine, but hasn't moved yet. Go ahead and move downwards towards my remaining piece. You've already attacked a machine and moved your piece. But if you overcharge your machine, you can attack a second time. And by the look, you'd be sacrificed over...
ลองอีกทีนึงโอ้ Ain't ชาร์ that จ a thrill? Now, because your machine was knocked out at the same time as mine, we both get the victory points our machines are worth. Good news is, since you're the one attacking, you're gonna receive your victory points before I do. Which means that's why now. But just remember to always check for the best terrain to attack from. You'd be surprised the advantage you can gain over an opponent like that. I know it saved my behind in a game or two. I'll try and remember that. Oh, โอเคจำเอาไว้นะ these are all my spare pieces. I want the Savior of Meridian to have them. It's a small set to be sure, but it should be enough to get you in on any strike games you find out there. You might even fancy looking out for them strike carvers. They've got all kinds of unique pieces that can turn the game in your favor. Though they'll need the right materials to craft you one. Or you might find them in the wilds if you're lucky. You know, I've lost my fair share of pieces after a night of machine hunting or brew hopping. No need to thank me. Always a pleasure to help out new strike players. เฮ้ยข้างหลังใครวะเนี่ยตีที่ไหน Now, if you feel like playing a real game, I've got plenty of other boards. I could even teach you a thing. โอเคพอแล้ว Come back anytime, Ray. You still owe me 5 sharp. ไม่เชฟสไตร์ครับเกมนี้พอแล้ว And hello to you. ออกดีกว่านี่เราเสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วสำหรับแคปนี้ใช่ไหมมีอะไรทำเยอะแยะมากมายหอกของคุณสามารถที่จะน็อกเอนมี่ได้นะให้ลองใช้ดูลองดูฝึกหน่อยมีไซค์เควส2 อันจ็อบโอเคก็ไปหาของเก็บก่อนดีกว่าแล้วอย่างไกลเพื่อจะไปเก็บไปแยกจะไปเก็บไปกล่องตัวนี้ออกไปจะไปล่าจะไปขอกลับไปล่าก่อนนะครับไม่ทันแล้วไหวมาก There. That should be enough wild meat for Moldov. Ground soaked with acid. Did the bristlebacks do this? เก็บบูโร่ก่อนนะบูโร่ชิบนั่นไงได้ไปหมดมันส่งสัญญาณแล้วตายแล้วมาแล้วตายแล้วไม่หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ไปไหนวันนี้มาให้ยิงตาซะได้ดีนี่เลยไม่ตายได้ไงอ่ะอ้าวตายในรูซะงั้นไม่ได้พูดครับวันเลยเก็บของ I'd better loot all the carcasses here. Might have the parts I need. เก็บของก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มไป I need to find another herd and get the parts I need. ตกลงคือเราได้หรือยังเนี่ยเอาลากตั้งนานไม่ได้เลยเวรกรรมอะไรวะเนี่ยพอแล้วค่อยว่ากันลาไม่ได้นะโหเรียกเควสเต็มไปหมดเลยอะกลับละตัวอะไรวะเนี่ยแหมนึกว่าจะเก็บได้แล้วก็ทำไมมีในพิษทั้งนั้นเลยเนี่ยงงมาก Next fight. เก็บของเชนส์ครับ Ah, hey! Move it or go! อ้าวยิงก่อนขอลองคอมเมนต์กันโอเคพอละ